Dans un certain endroit, il y avait un rêve tout petit. Mais il ignorait quelle personne l'avait rêvé. C'était réellement un tout petit rêve. Le petit rêve était en train de penser. Je refuse de disparaître comme cela. Que puis-je faire pour qu'on rêve de moi à nouveau? Le minuscule rêve réfléchit, réfléchit, et finalement lui est parvenue cette idée. Je vais enfermer les humains à l'intérieur de moi-même. Et vous les laisserez façonner un monde pour moi. La première Alice était vraiment très courageuse. Épée en main, elle arriva au pays merveilleux. Tout sur son chemin se retrouva dévasté. Elle était suivie par un sentier de pétales rouges. La pauvre Alice perdue au fin fond des bois, comme une ville criminelle, s'est si fait emprisonner. Enchaînée solitaire à sa prison de ronces, malgré le chemin tracé, on ne la croisa jamais. Le deuxième Alice était délicat et gentil. Il arriva au fameux pays chantant une mélodie. Celui-ci fredonna quelques notes merveilleuses. Un monde complètement fou se gîte alors ainsi. Mais ce cher Alice, ce bouton de rose, dévoré par la folie, il s'éteint d'un coup de feu. Une fleur apparut aussi rouge que son sang. Il se fana aimé et adulé par tous. La troisième Alice était une fraîche jeune fille. Elle a la plus merveilleuse, si jolie qu'un ange. Le beau monde se retrouva séduit par sa beauté. Dès lors elle conçut un monde infiniment étrange. Cette belle et tendre Alice, reine de ce royaume, fut entièrement possédée par tous des rêves détraqués. La jeune fille fut condamnée au règne éternel, jusqu'à ce que son corps ne puisse plus le supporter. Deux enfants suivirent le chemin de pétales rouges. Ceux-ci burent ensemble le thé sous le rosier. Une invitation du château leur arriva. À l'intérieur, la deux queues. La quatrième Alice se trouvait être deux jumeaux. Ceux-ci curieux se rendirent au pays merveilleux. Maintes et maintes portes furent empruntées par eux deux. Ceux-ci arrivèrent au château plutôt rapidement. La grande sœur était tentée. Le petit frère attentionné. Alice au pays des merveilles était à proximité. Le rêve des jumeaux devint un rêve permanent. Ils errèrent tout de pour toujours au pays merveilleux.